hamuy, hamuy Chuya Santo Espíritu, hamuy atiynikiwan, hamuy Dios Taytayay kallpanchawayku, hamuy Dios niyay huqariwayku, waqachiwayku hamuy. Waqachiwayku ham. Huqariwayku ham, Dios niyay. Ham apawayku. Ham huqariwayku, Taytay. Ham visitamuwayku kay tutapi. Si tal vez kachkanku pisipasqa, tal vez manam atinkuchu qampa sutikita yupaychayta, tal vez manam atinkuchu orakuyta y tal vez puñukuchkanku. Qam Taytay taspi, qam Taytay taspi atiynikiwan. Muyuri kay tutapi, muyuri kay tutapi, Dios niyay, qammi yachanki que kaypi kachkan verdadero, verdaderos adorojkuna, Taytay. Qammi qawachkanki pi, pi Taytay hamurqa. Chay disposicionwan qam qammanta chaskinankupaq. Aleluya, aleluya. Gloriaykita qawachiwayku. Gloriaykita qawachiway imayna huk punchaw qawachiranki. Paniyta, wawqiyta. Qam qawachiranki imayna qampa Chuya Santo Espíritu muyurqa cultukunapi. Chayta qawachiwayku huktawan. Chayta Taytay huktawan qawachiwayku. Chayman Taytay huktawan apawayku. Huktawan apawayku. Yuyarichiwayku Taytay maylawmanta wichiramuniku. Maylawmanta Taytay wichiramuniku huktawan apawayku. Qayakuy wawqi pani, ama puñuychu, qayakuy chaypi. Huqari Taytay ni, huqari, huqariway ni. Huqariway ni wawqi pani, huqariway. Tal vez chiriyasqa kachkanki, manañam sintinkichu Dios Taytanchikpa presencianta. Hatari kay tutapi wawqi pani. Hatari llapanchik qayakusun Dios Taytanchikta. Gloria al nombre del Señor. Qayarisun kay tutapi wawqi pani kay cultunchikta chaypa hatarisunchik llapanchik. Gloria al nombre del Señor. Hatari pani. Kasukusun, gloria al nombre del Señor y huqari makikita. Huqari makikita, ama puñuychu, tal vez ari entendini que tal vez hamuranki pisipasqa llamkaykimanta. Tal vez manam kanchu kay kay kaypayki, pero kachkan kaypi huk Dios Taytanchikpa ati. Kaypim kachkan Dios Taytanchikpa kaypan. Kaypim kachkan Dios Taytanchikpa Chuya Santo Espíritu wawqi pani. Qam wichkay ñawiykita y con un corazón sincero. Huk sunquwan, gloria al nombre del Señor, transparente ni, Taytay, ari. Ari, Taytay, mana kallpayuq kachkani. Ari, Taytay, manam munaranichu kay kay tutapi hamuyta. Ari, Taytay, kayna kachkani. Mana kallpayuq. Chiriyasqa hinam tarikuni, mana imatapas Taytay sintiniñachu. Qunqurani y puñurani. Puñuni, tutapipas Taytay qunqurani y puñuni. Tempranopas Taytay richkarini. Orakuyta munani, pero manam atinichu. Imatam pasawachkan. Taspipakuy chaypi wawqi pani. Taspipakuy chaypi ni Taytay, imatam pasawachkan. Kayqaya viday, kayqaya viday. Qamqa Taytay manam hurqurawankichu. Huchamanta, mitumanta, tutamanta Taytay, chiriyasqa wañunaypaq. Wañusqa Taytay kanaypaq wasikipi. Yuyari maylawmanta wichirumunki. Yuyari mayna huk punchaw qayakuranki Dios Taytanchikta. Yuyari mayna huk punchaw waqakuranki Dios Taytanchikpa qayanpi. Imayna huk punchaw orakuranki Dios Taytanchikpa qayanpi, waqaspa, qaparispa. Huktawan, huktawan kutiri. Oh, huktawan kutiri, wawqi pani. Uktawan hamuy Dios Taytanchikpa qayay qayanman. Uktaman hamuy wawqi pani Dios Taytanchikpa altarman. Uktawan kutiri. Uktawan esforzakuy. Uktawan kallpanchakuy. Aleluya. Aleluya. Kaypim kachkan Dios Taytanchikpa ati. Kaypim kachkan Dios Taytanchikpa Chuya Santo Espíritu. Qam munankichu Dios Taytanchikmanta chaskiyta kay tutapi? Qayakuy. Qam munankichu Dios Taytanchikpa bendicionninta? Qayakuy wawqiy pani. Dios Taytanchikmanta chaskiyta munanki kay tutapi? Qayakuy Dios Taytanchikta. Qapari. Ama pinqakuychu. Imatam pinqakunki wawqiy pani? Wichqay ñawiykita. Wichqay ñawiykita chaypi adorasun Dios Taytanchikta. Ukta nisayki, iñinkichu? Iñinki que Dios Taytanchik kaypi kachkan? Wawqiy pani, wawqiy, iñinki que Dios Taytanchik kaypi kachkan? Que Chuya Santo Espíritu kaypi kachkan? Entonces adorasun Dios Taytanchikta. Si Dios Taytanchikmi kaypi kachkan, entonces adorasun payman. Adorasun payman. Adorasun payman wiqiwan. Tukuy sunqunchikwan adorasun. Manam runachu adoranki. Manam runarayku hamunki kayman. Manam runachu, runatachu alabanki. Dios Taytanchiktam yupaychanki. Dios Taytanchiktam alabanki wawqiy pani. Si Dios Taytanchikta yupaychasun, si Dios Taytanchikta takisun, si Dios Taytanchikta adorasun wawqiy paniyay, entonces tukuy sunqunchikwan ya adorasun kay tutapi. Tukuy sunqunchikwan kicharisun sunqunchikta Dios Taytanchikta pay yaykunanpaq, pay hamunanpaq kayman. Aleluya. Aleluya. Gloria a tu nombre. Yupaychasqa kachun qampa sutiki, Taytay. Adorasun Dios Taytanchikta. Porque Dios Taytanchikmi wawqiy pani riqsisunki qamta. Dios Taytanchikmi riqsisunki qamta wawqiy pani. Aleluya. Aleluya. Taytay, qammi riqsiwanki, yachanki ima ruwasqayta, yachanki pensamientoyta, yachanki lliw ruwasqayta, yachanki lliw ruwasqayta. Uktawan niy wawqiy pani. Taytay, ni, ni. Qammi riqsiwanki. Qammi riqsinki imayna hamurani. Qammi riqsinki, Taytay, imayna kachkani. Arí, Taytay, suyachkaykim. Arí, Taytay, suyachkani chay bendicionniykita. Arí, Taytay. Arí, suyachkani. Niwasqaykita, Taytay, suyachkani. Promesaykipi, Taytay, suyachkani. Ima niwasqaykita, Taytay, suyachkani chaypi. Tayta, uktawan, uktawan. Taytay, qammi riqsiwanki, yachanki ima ruwasqayta, riqsi. Santo Espíritu. Kaypim kachkan Dios Taytanchikpa presencia. Kaypim kachkan, kichariy sunquykita y adoray. Qhawawachkanki. Maynantaq risaq qayllaykimanta, maymantaq risaq qayllaykimanta, urqu puntaman chayaykuy. Aleluya. Chaypim kachkanki, qhawawachkanki, lamar quchaman uraykuqpipas. Chaypim kachkanki, qhawawachkanki, chaypim kachkanki, qhawawachkanki. Maymantaq risaq qayllaykimanta, maymantaq risaq. Asuykuy Dios Taytanchikpa presencianman, wawqi pani. Qapariy Dios Taytanchikpa puntanpi. Adora chaypi Dios Taytanchikta tukuy sunquykiwan. Wichqa ñawikita. Wichqa ñawikita y adoray. Yupaychay. Aleluya. Chaypim kachkanki, qhawawachkanki, chaypim kachkanki, qhawawachkanki. Aleluya. Adora. Adora. Adora Dios Taytanchikta. Siente Dios Taytanchikpa presencianta. Siente Dios Taytanchikpa kuyakuyninta. Siente Dios Taytanchikpa kallpanta, wawqi pani. Aleluya. Aleluya, aleluya. Munanim qanmanta Tayta, Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi. ruwasqay taytayam kaypi. Imatam rimani chaytapas yachanki. Ima hora taytay rikcharini chaytapas qammi qawanki. Piman risaq? Pitataq asuykamusaq? Imanman taytay qayakamusaq? Aleluya. Gloria al Señor, gloria a Dios. Gloria a Dios, wawqipani, gloria a Dios. Yupaychasqa kachun Dios taytanchik. Gloria al nombre del Señor, aleluya. Gloria a Jesucristo, Dios taytanchik wawqipani. Amén, saminchasunkichik. Amén, sapakamata, gloria al Señor. Gloria al Señor, Dios taytanchik saminchasunkichik wawqipani. Ima sumaqmi, verdad, Dios taytanchikta yupaychay tukuy sunqunchikwan. Aw? Ima sumaqmi Dios taytanchikmanta chaski wawqipani. Ima sumaqmi Dios taytanchikpa hayanpi waqakuy. Gloria al Señor. Gloria al nombre de Jesucristo. Amén. Uktawan Dios taytanchik saminchasunkichik paykichikta y apayan qawamuqkunatapas. Gloria al Señor. Amén. Chaynallataq rimakuykuni michiqninchikta. Amén. Esther Castillo Galindo. Gloria al Señor. Gloria al nombre de Jesucristo. Amén. Dios taytanchikmi kawsan wawqipani. Dios taytanchikmi kawsan wawqipani. Y Dios taytanchikmi kaypi kachkan. Chuya Santo Espíritu kaypi kachkan. Si qamqa amén waqakurunki Dios taytanchikpi presenciampi wawqipani. Dios tay amén Chuya Santo Espíritu. Chaypi muyuchkan laduykipi. Tuka amén tuka kusuchkanki wawqipani. Gloria al nombre del Señor. Amén. Kay tutapi, amén. Gloria al Señor. Hermano Abel Chávez, amén. Preparakunampaq, amén. Lectura Bibliawan. Gloria al Señor. Alabasunchik Dios taytanchikta. Gloria al Señor chaynallataq, amén. Paninchik Nieves Ocampos, amén. Himnokunawan. Wawqinchik Miguel, amén. Yauri, gloria al Señor. Testimonionwan apamunqa, gloria al Señor. Y paninchik, amén. Nancy Norma, gloria al Señor Hinojosa, amén. Kurukunawan, gloria al Señor. Yupaychay wawqipani Dios taytanchikta. A su nombre la gloria. Gloria al Señor. Alabasunchik chayta kiwanin, amén. Wakiay cruzpi, amén. Cristuyay ñaka ripuwarqa, gloria al Señor. Qamarayku y ñuqarayku wawqipani. Y imayna mana takichuwan wawqipani Dios taytanchikta. Imayna mana maskaw, amén, maskasunchik Dios taytanchikta wawqipani. Si uk, amén, un grande sacrificio Dios taytanchik ruwarqa chay cruzpi, gloria al Señor. Qamrayku y ñuqarayku. Gloria al nombre del Señor. Aleluya. Wakiay cruzpi Cristo ñakari puyawarqa. Kawsaq Diospa sapaq churinmi rantiwarqa. Ñuqa rantipim Cristo wañurqa kuyakuwaspa. Chaymi chuyani tukuy sunquywan kawsakunaypaq. Wakiay cruzpi Cristo ñakari kuyawarqa. Kawsaq Diospa sapan churinmi rantiwarqa. Ñuqa rantipim Cristo wañurqa kuyakuwaspa. Chaymi kuyani tukuy sunquywan kawsakunaypaq. Jesucristo. Amén. Chaynallataq amén wawqinchik. Abel Chávez, gloria al Señor, apamunqa Dios Taytanchikpa qillqanta. Gloria al nombre del Señor. Gloria a Dios. Gracias, Padre mío. Que hay bendición hay que manda, Señor Jesús. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Taytanchikman, en primer lugar, gracias kachun. Kay bendición quykuwasqanmanta, wawqiykuna paniykuna. Gloria al Señor. Chaynallataq saludakuna michiqninchik Sierva Esther Castillotapas, chaynataq qamkunatapas, llapallaykichikta, y chaynataq llapallan redespi qhawakamuqkunatapas saludakunitaq, amén, wawqiykuna paniykuna. Huk bendición qamkunawan Tayta Dios palabran leiykuy maskaykusunchik chuya qillqapi, gloria al Señor. Ageo capítulo 2, gloria al Señor. Antiguo Testamento, gloria al Señor. Ageo capítulo 2, verso 20, gloria a Dios. Sapakama maskaykuychik yanapaykanakuspa, gloria al Señor. Ageo libro taksa, uchuy libro challa, uchuy libro chakunapa chawpinpi kachkan, gloria al Señor. Gloria al Señor. Yaqa cerca Nuevo Testamento man, gloria a Dios. Gloria a Dios. Yaqa taraykunchik wawqiykuna paniykuna, gloria al Señor, liykunanchikpaq. Diospa palabrantaya liykusunchik, hanaq pacha Tayta Diospa Churin Jesucristo, Chuya Espiritupa sutinpi, gloria al Señor. Chay 14 punchawllapitaqmi Ageoman Tayta Dios huktawan rimapayaspan nirqa: Yaw Ageo, qamqa Judá lawpi gobernaq Zorobabeltayá rimapayay kaynata: Ñuqaqa katkatatarichisaqmi cielokunatapas hinaspa kay pachatapas. Ñuqaqa nacionkunapi gobernaqkunatapas atiyniywanmi mana kaqmanña churarusaq. Urmachisaqtaqmi guerrapaq carretakunatawan manejaqninkunatapas, kikillankupura espadawan tuksiparanakuspanmi wikapakurunqa caballokunapas sillakuqninkunapiwan. Llapallan kamachiq ñuqa Tayta Diosmi kaynata nini: Salatielpa churin serviqniy Zorobabel, chay punchawpiqa sello churana anillota hinachichkaq hinam rantiypiña gobernanaykipaq churasqayki. Qamtaqa riki ñuqam akllakurqayki. Chaynatam nin llapallan kamachiq ñuqa Tayta Dios. Gloria al Señor. Kaykama leykunchik Diospa palabranta. Kay kachkan tukupay punchawpa hatun profecía. Gloria al Señor. Chaynallataqmi ñuqanchiktapas akllakuykuwanchik. Gloria al Señor. Anillowan churaykuchkaq hina Chuya Espiritunwan markaykuwanchik. Amén. Mañakuykusunchik kay Diospa palabranmanta. Gloria a Dios. Gracias, Taytallay. Sumaqllañam kay palabrayki vidaykupaq, almaykupaq, Taytay. Qanmi llakipayakuyllawanña, kuyapayakuyllawanña sapakamata akllaykuwarqankiku. Sellowan hina sellaykuwanaykikupaq atiynikiwan Chuya Espirituwan, Taytay. Qampaq kawsanaykupaq, Taytay. Qamta suyaspa kaypi, Taytay, yupaychanaykupaq, alabanaykupaq, Taytallay. Pero qamtaqmi sentencianki kay allpa pachapi llapallan runakunata, Taytay, imaynam puchukananmanta, tukunanmanta, Taytay. Pero llakipayaykuy, kuyapayaykuy runamasiykuna, kamachikuqkuna, gobernantikuna, manam entendinchu, Taytallay. Kaykunata mañakamuyki, Señor Jesucristopa sutillanpi. Gloria al Señor. Amén. Gloria a Dios. Chaynaqa wawqiypa niño, Juan kaykamalla, continuación hermano Chiquillonwan. Amén. Gloria a Dios. Amén. Gloria al Señor. Cristonchikmi wawqiypa niya kutimunqaña. Gloria al Señor. Amén. Alabaykusunchik Dios Taytanchikta. Gloria a Jesucristo. Amén. Gloria al Señor. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Paymi yawaryanta cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawaryanta cruzpi chaqchuykurqa. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Paymi yawaryanta cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawaryanta cruzpi chaqchuykurqa. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Gloria al Señor. Yupaychasun Cristo Jesusta. Aleluya, alaba y Dios taytanchikta wawqi pani. Yupaychasun Cristo Jesusta. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Paymi yawaryanta cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawaryanta cruzpi chaqchuykurqa. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria a Jesucristo. Tiyaykusunchik wawqi pani. Amén. Ñuqawanchik, amén. Quedanqa paninchik, amén. Nieves Ocampo, gloria al Señor. Gloria a Dios, aleluya. Mi gloria a Dios, aleluya. Ñañay turiykuna, Dios taytanchik saminchasunkichik hatunpi. Gloria a Dios, aleluya. Ñañay turiykuna, chay kusikuy alabasunchik tukuy sunqunchikwan. Número suqtawan, gloria a Dios, aleluya. Mi alma te alaba, Padre precioso, aleluya. Qamqa taytay mayna kuyakuqmi kanki atiyniyuq, gloria a Dios. Aleluya. Número suqtawan 6, amén. Gloria a Dios, aleluya. Mi alma te alaba, Padre precioso, santo. Aleluya. Salvakuqniymi pusakuwachkan, lliwpi yanapawaspa. Tuta punchawpas kay sunqullaypi hamuy yanapasunki. Mañakuchkanim qampa sunquymanta mañakuchkani. Wiqiwanmi mañakuchkani. Mañakuchkani qampa. Alabasunchik Dios Taytanchikman. 132, gloria a Dios, aleluya. 132, aleluya. Dios nillaymi, Taytallaymi. Gloria a Dios, aleluya. Mi alma te alaba, Padre precioso, Taytay. Atiyniyuqmi, Taytay, gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Dios nillaymi, Taytallaymi, sapa punchaw rimariwan. Dios nillaymi, Taytallaymi, sapa punchaw rimariwan. Qhipallanta qatinaypaq munasqanta ruranaypaq. Qhipallanta qatinaypaq munasqanta ruranaypaq. Señorllaymi, salvaqllaymi, tuta punchaw waqaychawan. Señorllaymi, salvaqllaymi, tuta punchaw waqaychawan. Intuwanmi huchamanta, muyuwanmi supaymanta. Intuwanmi huchamanta, muyuwanmi supaymanta. Jesusllaymi, Yayallaymi, Taytanmanta mañapuwan. Jesusllaymi, Yayallaymi, Taytanmanta mañapuwan. Iñiynillay wiñananpaq, sunqullaypas kawsananpaq. Iñiynillay wiñananpaq, sunqullaypas kawsananpaq. Allpamanta unanchaqni mitumanta rurakuqni. Allpamanta unanchaqni mitumanta rurakuqni. Llakisqapas kusisqapas wiñaypaqmi qatisqayki. Llakisqapas kusisqapas wiñaypaqmi qatisqayki. Allpamanta unanchaqni mitumanta rurakuqni. Allpamanta unanchaqni mitumanta rurakuqni. Llakisqapas kusisqapas wiñaypaqmi qatisqayki. Llakisqapas kusisqapas wiñaypaqmi qatisqayki. Aleluya, gloria a Dios. Taytay, mayna kuyakuqmi kanki, atiyniyuq Taytay, aleluya, kayqaya vidayku qampa. Gloria a Dios, aleluya. Ñañay turiykunam Dios Taytanchik saminchasunkichik ñuqawan kaykamaya. Gloria a Dios, aleluya. Turinchik continuanqa, aleluya, gloria a Dios. Gloria al Señor. Gloria a Jesucristo, wawqipani. Gloria al nombre del Señor ima sumaqmi. Gloria al Señor, Dios Taytanchikpa alabay wawqipani. Hatarisunchik, gloria al Señor, alabananchikpa. Gloria a Dios. Y uyarikunanchikpas también, amén. Huk hatun testimoniota. Porque Dios Taytanchikmi wawqipani ruwarqa. Ñuqapi y qampi huk hatun obrata wawqipani. Huk hatun obrata ruwarqa vidaykipi. Amén, qam sirvinaykipaq Dios Taytanchikta. Amén, qam rimanaykipaq Dios amén, Dios Taytanchikmanta wawqipani. Gloria al Señor. Amén, alabaykusunchik chay alabanza nin, amén, ama manchakuychu. Ñuqam qanwan kani nispa nin chay alabanza. Y sabes imatam nisunki Dios Taytanchik wawqipani kay tutapi ama manchakuychu. Tal vez pasachkanki wawqipani sasachakuyta. Tal vez pasachkanki wawqi pani, amén, dificultad. Tal vez manam kanchu yamka uquyki. O unquy hamurun vidaykiman. Y tal vez médico nisunki manam kanchu, amén, sanidad vidaykipaq. Amén. O si kachkan, amén, cuestan wawqi pani, achka quyki. Gloria al Señor, ama manchakuychu. Dios taytanchik wawqi pani, amén, qanwan kachkan. Amén. Iñi chaypi wawqi pani. Gloria al Señor. Ama manchakuychu. Ñuqam qanwan kani. Ama punim llakikuychu. Dios tiyaykim kani. Ama punim llakikuychu. Dios niyaykim kani. Ama manchakuychu. Ñuqam qanwan kani. Aleluya. Ama puni Llakikuychu. Dios niyaykim kani. Ama punim llakikuychu. Dios niyaykim kani. Kallpanchayasqayki. Yanapayasqayki. Takyachikusqaykipuni. Paña makiwan. Takyachikusqaykipuni. Paña makiwan. Huktawan nisun. Ama manchakuychu. Ñuqam qanwan kani. Ama punim llakikuychu. Dios niyaykim kani. Ama punim llakikuychu. Dios niyaykim kani. Kallpanchayasqayki. Yanapayasqayki. Takyachikusqaykipuni. Paña makiwan. Takyachikusqaykipuni. Paña makiwan. Amén. Gloria al nombre del Señor. Alabanzas a Cristo. Amén. Tiyaykusunchik wawqi pani. Y uyarikusunchik, amén, wawqinchik Miguel Yauri. Imatam ruwarqa Dios taytanchik wawqi pani vidanpi. Gloria al Señor. Gloria a Jesucristo. Gloria a Jesús. Dios ninchik saminchasunkichik wawqiykuna paniykuna. Gloria a Jesús. Ñuqa gracias Dios ninchikman qukuni kay bendición testimonioyta willakuykunaypaq. Gloria a Jesús. Chaynallataq saludakuni kay llapallan redes sociales qhawakamuqkunata, chaymanta michiqninchik Esther Castillota. Gloria a Jesús. Gloria a Jesús, wawqiy pani. Ñuqa kani Huancavelicanmanta, arí uñallaraq kachkaspay ñuqa riqsirqani Diosninchikta. Karqa papayni mamayni cristiano, cristiana. Arí wawqiy pani ñuqa uñallaraq kaspay rirani iglesiaman papayni pusawarqa. Chaymanta adolescentepi kachkaspay ñuqa Diosmanta karunchakururqani, manana riranichu. Gloria a Jesús. Pero papaynipi qawarqani ñuqa papayni Diosta imayna qatikurqa hasta kanankamapas hinallam. Pay qawarqani milagrokunata wawqiy pani porque pay karqa fiel. Huk punchaw yuyachkani kayna papayni trabajasqa risqanpi accidente kurusqa. Gloria a Jesús, cataratata wichaykurusqa casi 2 metros wichay ukuman wawqiy pani y chaypi papayni pero mana imapas pasasqachu, solamente huk puntullo umallanta ruwarusqa. Gloria a Jesús, aleluya. Y chaypi ñuqa Diospa atiyninta qawarqani wawqiy pani y chayna kachkaspay ñuqa kay rumi sunqu rikarurqani rebelde wawqiy pani hinaspay ñuqa tomakuyta qallaykurqani amigukunawan chayna karqani. Porque imanasqa, porque ñuqapa sunquypi karachu mana hawkayay tranquilidad, porque chay cantinapi diversión chayllapi ñuqa sunquy karqa hawkayaq, pero chaymanta lluqsimuq kani wawqiy pasaypaq llakisqa waqastin. Gloria a Jesús, chayna karqani wawqiy pani. Chaymanta kay Lima llaqtaman hamurqani, hinaspa kay Lima llaqtapipas trabajarqani, hinaspay ñuqa nirqani kaypim trabajasaq hinaspay qullqita ganasaq nispa chay pensamientoy karqa wawqiy pani. Imapas allin ruway, gloria a Jesús. y chaymanta mal sintikururqani. Arí, wawqiy, paniy, saqra mallin vidaypi usayta qallaykun, porque mana Dios Taytanchikpa wasinta richkaspay mana riranichu. Manay, wawqiy, paniy, huk runa mana Diosta riqsispaqa allinchu, wawqiy, paniy. Chayna karqani nati, wawqiy, paniy, ñuqapa sunquypi manchakuykuna haykumurqa, hinaspa hukman mana allinchu tarikurqani, gloria a Jesús. Y chaypi ñuqa brujuman rirqani, arí, brujuman rirqani, chayman layqakunaman, wawqiy, paniy, qawachikuq. Hinaspa layqakunaqa niwan qullqita quway, pagaway nita, qullqita quq kani. Hinaspa kayna campo urqukunata pusawaq, hinaspa chaypi anqusukunawan, chaynakuna, wawqiy, paniy. Pero chaypas mana vidayta cambiaqchu karqa, gloria a Jesús, aswan peor, wawqiy, paniy, masta tomakuyman haykuq kani. Sapa domingo, sapa sábado, gloria a Jesús, aleluya. Y chayna kachkaspa, wawqiy, paniy, ñuqa siempre Diosninchikpi sunquypi karqa, arí, papayni niwarqa siempre, waw churiy, haykapakaman kayna purinki, Diosman iñikuy. Arí, chay ratulla ya niq kani, pasaron hinalla karqa vidayqa, wawqiy, paniy. Y chaymanta huk punchaw yuyachkani ñuqa, wawqiy, paniy, trabajasqaypi tarrinman tomakuyta qallaykuni, mana cuartoyman kutiykamuranichu. Gloria a Dios, aleluya. Y chaypi ñuqa pasaypata machakuruspay, wawqiy, paniy, imaynaya cuartoyta cuartoyman chayamurqani. Pero chaypi yuyachkani, Diosta mañakurqani, Taytay, manachu kay vidayta cambiaruwankiman nispa, gloria a Jesús, aleluya. Waqastin, chayna, wawqiy, paniy, karqani. Chaymanta, wawqiy, paniy, huk punchaw unqururqani, gloria a Jesús, aleluya. Ima hatunmi Dios Taytanchik, paypaqa manam imapas sasachu, wawqiy, paniy. Doctorpa mana atisqantam Dios Taytanchikqa atin, gloria a Jesús, aleluya. Gloria a Jesús, hinaptin, wawqiy, paniy, kay fraso, kay waqtayninchik nisqan chay izquierdopim huk tumor hina hatariruwarqa qipi, mana ni doctorpas nimapas atiwarqachu, gloria a Dios. Chayna kachkani, wawqiy, paniy, huk killana, mastana como tumor, wawqiy, paniy, hinatin rirqani, chay mercado juru kachkan minorista, chaypi qawachikuqkunaman, quykunawan, chaynakunawan, gloria a Jesús. Y chaymanta ñuqa rirqani hospitalman. Hospitalpas mana imapas tariwarqachu, gloria a Dios, aleluya. Y mastana nawarqa, wawqiy, paniy, mana puñuyta atirqanichu porque tenía un dolor. Y chaymanta, familiaykuna niwan, imayna kayna kanki, risunchik nispa, clínicaman hakuchik, nispa pusawan, tin clínicaman rini, wawqiy, paniy, hinaspa doctor chaypi qawaykuwan, nispa niwan, imata kay unquy, ima, nispa, mana doctorpa atiwaqchu, gloria a Dios. Y chaymanta paqarinintin, wawqiy, paniy, operaruwan, pero kay piel, hawallanta mana ukumanchu, sino que piel kay hawallanta, gloria a Jesús, huk puntuta, wawqiy, paniy. Hinaspa doctor nin, kayqa ima unquyqa, nispa, manam ima niwanchu doctor, wawqiy, paniy. Y chayqa como kay na como líquido así salió bastante. Natin, wawqiy, paniy, ñuqaqa chayna rato kananqa sanoyasach nispa niq nirani, mana, wawqiy, paniy. Chay mana sanakuqchu, wawqiy, paniy, huk killa más. Chaypi, wawqiy, paniy, ñuqa Diosninchikta hatunpi yuyarirqani, porque mana chay sanaqchu herida, wawqiy, paniy, como trapullawan hina, como pañal, chayna hinalla uyarani, gloria a Jesús, aleluya. Y chaymanta, wawqiy, paniy, ñuqa rirqani doctorman, doctor, manam kayna sanawanchu nispay, gloria a Dios, aleluya. Hinaptin doctorqa niwan, riya, examinakamuy, imam chay nispa, chay biopsia nin, chay, wawqiy, paniy, chayman chay demuestra chay aychata piel pa que examina, chayman riq kani, wawqiy, chay cobrayay tuamunaywan 300, chaynata, wawqiy, paniy. Chayna karqani, wawqiy, hinaspay ñuqa, pero masta Diospi hapipakurqani, porque papayni, hermano, Dios Taytanchikta riqsirqa, wawqiy, rimapayawarqa. Hinaspay, wawqiy, paniy, ñuqata siempre gustaba alabanzakuna. Gloria a Jesús, chayna alabanzata uyarikuspa wasiypi, cuartoypi kaq kani, wawqiy, paniy. Hinaspaymi, wawqiy, paniy, karani killa más chayna unqusqan, gloria a Jesús. Hinaptinqa saqra imayna, wawqiy, chaypi niwaq wañunkim. sutupakuruspayki wañunki niwaq, gloria a Dios, aleluya. Pero ñuqa Dios Taytanchikta mañakurqani siempre wawqiy paniy. Y chaymanta chayna kachkaspay wawqiy kay Lima llaqtamanta Serraman pasakurqani. Serramanta kutiramuspay wawqiy paniy sano kutiramuni, mana imapas kasqachu wawqiy, sano. Gloria a Jesús, aleluya. Chaymanta wawqiy ay chayna ya sanoyarunina wawqiy paniy, hinaspayqa trabajani allinna, gloria a Jesús, aleluya. Chaypi imam pasan wawqiy paniy, ari ima sasam hay veces kay Diospa caminunman ñuqapaq karqa chayamuy, gloria a Jesús, aleluya. Wawqiy paniy saqra hatarikaman, gloria a Jesús, hinatin huk yuyachkani wawqinchik invitaykuwarqa kay Diospa wasinman hamunaypaq. Hinatin hamunki wawqiy nispa numerunta mañakuni nispa, gloria a Jesús, ya nispay. Pero wawqiy paniy manam facilchu karqa Diospa wasinta chayamunaypaq. Gloria a Dios, aleluya. Hinatin huk punchaw wawqiy paniy ñuqa trabajuymanta chayamuspay sapallay kachkarqani wasiypi. Gloria a Jesús. Y chaypi wawqiy paniy siempre ñuqa alabanzata uyarikuq kani gustawaq. Hinaspay wawqiy paniy chay alabanzata sumaqta impactaruwarqa sunquypi wawqiy paniy. Chay tarde wawqiy paniy Dios Taytanchik chay tarde visitaykamuwan cuartoyman. Gloria a Jesús. Y chay tarde wawqiy paniy Diosninchikman iñikuykuni. Gloria a Jesús, aleluya. Ari wawqinchik Arequipapi kasqa San Cosme, Cerro San Cosmepi Arequipapi, chaypi wawqiy paniy. Hinatin chaymanta wawqiy paniy ñuqa manam puñuytapas tarirqanichu. Gloria a Dios, aleluya. Manam karachu sunquypi hawkayay, vacío karqa, gloria a Dios, aleluya. Y kananqa Dios Taytanchikta hatunpi agradecikuni, gloria a Dios. Kananqa hampiykuwan wawqiy paniy, sano kachkani, gloria a Dios, aleluya. Ari hamunmi wawqiy paniy, imapas, pruebapas, pero Dios Taytanchik yanapawachkan wawqiy paniy. Chaymanta wawqiy paniy hayninpalla trabajuypi, gloria a Jesús, sintikurqani mal, pero mana levella wawqiy paniy. Y ari a veces niwan saqraqa wawqiy, ay chaynay wawqiy paniy, pero ñuqanchikqa manam runapi imapas confiakunchikchu, solamente Dios Taytanchikpi, paymi hampikun, paymi sanoyachikun, gloria a Jesús, aleluya. Y chayna wawqiy paniy, Dios Taytanchik yanapawachkan, gloria a Jesús, aleluya. Chaynaqa wawqiy paniy puntaman risunchik, hinalla llapanchik, gloria a Jesús, imapas hamunmi, ima sasachakuykuna wawqiy paniy. Kaykamallaya testimonio, gloria a Jesús, huk punchawna masta willachkasaykichik, ñuqapa testimonioqa hatunmi, gloria a Jesús, aleluya. Chaynaqa Diosninchik saminchasunkichik wawqiykuna paniykuna. Gloria al Señor. Gloria a Dios, wawqiy paniy. Dios Taytanchikmi wawqiy paniy inaya sanoyachichkan, amén. Runakunata, gloria al Señor. Ñuqapa wawqiy paniy huk punchaw sufrirani pulmonniywan. Amén. Convertikuspa wawqiy paniy. Amén. Mundopi manam sufriranichu, pero hamuspa Dios Taytanchikpa wasinman pulmoyniywan wawqiy paniy sufrirani, tuberculosis hapiruwarqa. Gloria al Señor. Y médico, doctor niwarqa, amén. Gloria al Señor. Hamunki kayman sapa punchaw, lunes a sábado. Amén. Pastillata tomanki kaypi. Y ñuqa amiki, amén. Como chayraq qayachkarani, munarani ya Dios Taytanchikmanta. Y munarani sábado wawqiy paniy kayta ayunopi. Y niwarqa amiki manan, amén, amén, alimentakunki allinta nispa wawqiy paniy. Amén, consejokunata, amén, huaspa, amén, manan munarakuchu wawqiy paniy, amén, ayunanaypaq. Pero ñuqa wawqiy paniy chaypi munaspa Dios Taytanchikmanta, amén, mana kasukuspa wawqiy paniy maskarani Dios Taytanchikta. Y chayna inaya wawqiy paniy batallaspa, batallaspa huk punchaw huk hermano niwarqa, Dios Taytanchikqa mana qayarqachu unquqkunata nispa. Dios Taytanchikmi aparukunqa, amén, apakunqa, amén, apakunqa. Oh, gloria al Señor, ya se llevó. Unquynikita nispa. Iñinkichu chaypi niwarqa, amén, punkuchapi, chay frentechapi wawqiy paniy. Y ñuqa chaypi, chay palabrapi nispa, amén, nirani. Y ñuqa sunquypi nirani, manañam, amén, rimanchu, amén, pastillakunata tumay, amén, tumayta nispa. Dejarurani wawqiy paniy. Familia niwarqa manam contagianki llapan familia llapa familiata inaya toma, inaya toma nispa. Wawqi pani hapipakurani ñuqapa Dios taytanchikmanta. Y hasta kunankama wawqi pani. Amén, Dios taytanchikmi kawsan. Gloria al nombre del Señor. Amén, Dios taytanchikmi atiniyuq. Gloria al Señor. Amén. Si tal vez qammi chayna kachkanki unqusqa, iñi Dios taytanchikpi. Prueba a Dios. Gloria al Señor. Hatarisun wawqi pani. Gloria al nombre de Jesucristo. Huqarisun makinchikta. Y alabaykusunchik Dios taytanchikta. Chay alabanzawan. Pi kachkan agradecido kaypi. Agradecikuchu kachkanki Dios taytanchikman wawqi pani. Alabasunchik chay alabanza nin. Gracias, gracias Dios taytanchikman. Gloria al Señor. Gracias, gracias Dios niyanchikman. Kuyay wawqiyay huchayanchik pampachaykuwan. Salvo masiyay. Gracias, gracias Dios niyanchikman. Kuyay wawqiyay huchayanchik pampachaykuwan. Salvo masiyay. Señor yanchik kutimuspanmi pusakuwasun hanaq pacha gloria wasinman wiña wiñayman. Salvaq yanchik kutimuspanmi pusakuwasun hanaq pacha gloria wasinman wiña wiñayman. Gracias, gracias Dios niyanchikman. Kuyay wawqiyay huchallanchik pampachaykuwan. Salvo masiyay. Gracias, gracias Dios niyanchikman. Kuyay paniyay huchallanchik pampachaykuwan. Salvo masiyay. Señor yanchik kutimuspanmi Pusakuwasun hanaq pacha gloria wasinman wiña wiñayman. Salvaq yanchik kutimuspanmi Pusakuwasun hanaq pacha gloria wasinman wiña wiñayman. Aleluya. Huk punchaw Cristo kutimunqa wawqi pani. Yapakusun, ripusunchik. Gloria al Señor. Aleluya. Huqari makikita chaypi wawqi pani y adoray. Suyachkankichu Dios taytanchikta? Suyachkankichu Dios taytanchikta wawqi pani? Dios taytanchik hamunqa ukyaqtama. Amén. Ukyaqta maskaq. Amén. Gloria al Señor. Aleluya, amén. Adoray chaypi. Adoray makikita huqari, kichari simikita wawqi pani. Kichari simikita, ama upayaya kaychu, kichari. Kaypim kachkan Dios taytanchik. Oh, gloria a Dios, kaypim kachkan Dios taytanchik wawqi pani. Aleluya, kaypim kachkan Chuya Santo Espíritu. Gloria a Dios, aleluya. Inay adora, y adora. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gracias, Taytayku. Aleluya. Kaypim kachkanki, Chuya Espíritu. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Aleluya. Hinaya yupaychay. Atividaykiman chayamunankama, Chuya Espíritu. Kawsaynikiman chaqchukunankama. Aleluya. Nisunchik Chuya Espíritu. Atiwan uramuy. Ama hina kaspa atiwan uramuy. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atinikiwan ya juntaykullawayku. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atinikiwan ya juntaykullawayku. Dios pahamunantam suya. suyayachkaniña, Diospa hamunantam suyayachkaniña. Chuyachasqa kaqkunaqa huqarisqam kanqaku, hanayman hanayman manam uraymanchu Taytaypa kasqanman mana kutimuña, Taytaypa kasqanman mana kutimuña. Cumplikuñam Diospa qusqayki nisqan, cumplikuñam Diospa qusqayki nisqan. Tukupay punchawpim chaskinki atiyta, tukupay punchawpim chaskinki atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta. Atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamun. Aleluya. Atiy, atiymi Diosmanta hamun. Musyachkaniña Diospa atiyninta, musyachkaniña Diospa atiyninta. Cumplikuñam Diospa qusqayki nisqan, cumplikuñam Diospa qusqayki nisqan. Tukupay punchawpim chaskinki atiyta, tukupay punchawpim chaskinki atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy Atiymi hamun Diosmanta. Cumplikuña Diospa nisqan, aleluya. Atiymi Diosmanta hamun, musyachkaniña Diospa atiyninta, musyachkaniña Diospa atiyninta. Chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunaya. Chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunaya. Musyachkaniña Diospa atiyninta, musyachkaniña Diospa atiyninta. Atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamun. Atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamun. Musyachkaniña Diospa atiyninta, musyachkaniña Diospa atiyninta. Chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy Diospa atiyninta, aleluya. Qampanmi, ñuqapaqmi, llapanchikpaqmi. Chuya Espíritu, aleluya. Musyachkaniña Diospa atiyninta. Atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamun. Atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamun. Musyachkaniña Diospa atiyninta, musyachkaniña Diospa atiyninta. Chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunaya. Chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunaya. Musyachkaniña Diospa atiyninta, musyachkaniña Diospa atiyninta. Atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamun. Atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamun. Musyachkaniña Diospa atiyninta, musyachkaniña Diospa atiyninta. Aleluya. Makikita uqariy turi ñañay, aleluya. Chuya Espirituqa Diospa wasinpi kachkan, aleluya. Ima sumaqmi qayllanpi wahakuy. Qayllanpi yupaychay. Yupaychaptinchikmi Chuya Espíritu hamun. Y aleluya. Yupaychay hinaya, suyay hinaya, Dios Taytanchikqa huntawasunmi, aleluya. Imakenda rawashe, Chuya Espirituqa mana saqiwanchikchu. Jesucristum nirqa, qamwanmi kasaq, qamkunawanmi kasaq tukupay punchawkama. Chay. Chay punchawkunapim kachkanchik, aleluya. Sichun mas kasu, sichun ñuqanchik kasun allin takyasqa. Iñiyninchikpi hinaptinqa Diospa Espiritunmi yanapawasun, aleluya. Gracias Taytay, gracias Dios niyay. Sutikiman kachun gloria, alabanza, aleluya. Gloria al nombre de Jesús, turikuna ñañaykuna, Dios taytanchik saminchasunkichik, amén. Gloria al Señor, gloria a Dios. Aleluya, gloria al nombre del Señor. Amén, hasta kaykama ñuqawan wawqipani. Amén, octava rimakuykuni. Amén, michiqninchikta. Amén, Esther Castillo Galindo. Amén, gloria al Señor. Ñuqawanchik, gloria al Señor. Amén, michiqninchik, Gloria a Dios. Señor. Amén. Gracias, hermano Joel. John Beramendi. Amén. Dios taytanchik saminchasunkichik. Turillaykuna ñañallaykuna. Amén. Huk punchawtawan Tayta Diosninchikpa wasinpi. Sapa punchaw ima sumaqmi Tayta Diosninchikpa wasinpi. Chaypi ñuqanchik fuerzata hapinchik. Kaypim ñuqanchik kusikunchik. Amén. Napaykunchik visitakunatapas llapanta. Amén. Tayta Dios saminchasunkichik llapaykichikta. Aleluya. Haykam visitakuna kunan tuta. Amén. Kusikunchik. Amén. Wak visita wak kachka anciana. Amén. Kusikunchik achka kanan. Aleluya. Gloria al Señor. Llaqtakunapi. Saludanchik, amén. Arequipa llaqtata, llapallan Arequipa llaqtata, Apurímac, Ayacucho, Huancavelica. Aleluya, amén. Puno, Juliaca, chaykunapi ñuqanchik kachkanchik, Curahuasi, Anta. Gloria al nombre del Señor, aleluya, amén. Aleluya. Aleluya, pero kaypi ñuqanchikta napaykamuachkanchik redes sociales ukumanta. Achkam uyarikamuchkan, edificakuchkan. Ñuqanchikta hatiwachkanchik siempre, hatiwachkanchik. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Imatataq kunan riman, imatataq kunan yachakusqa nispa. Paykunaqa, aleluya, chayna ñuqanchikpas hamunchik Tayta Diospa wasinman. Imatataq Taytay rimapayawanki, imatataq kanan punchaw Taytay saminchawanki, imaynataq kasaq. Gloria a Dios, aleluya. Chaskikusun ñañanchik Dominga Chino Figueroa, Arequipa lawmanta, amén. Jané Moreno, Aide Luz, amén. Mamani, Maritza Lipa, paypas Arequipa lawmanta, Leonidas Quiño, Robinson Bravo, Tayta Dios saminchachun, Juan Carlos Salazar, gracias, saludoykimanta, Alejandra Hinojosa, mañakusun paypaq, amén. Tayta Dios uqarinanpaq, panderetistan pay, amén. Jenny Roa, Jacob Emanuel, Daniel Cruz, San Juan del Urigancho, amén. Daniel, Ronald Chalón, Ayacucho, Huamanga, Tayta Dios saminchachun, Ayacucho llaqtata, Huamanga llaqtata, María Huarocha, Wilson Ore, amén. Hinaspapas kachkan mañakuyninkuna, petición, amén. Aleluya, mañakunanchikpaq, Trujillo mantaraq, amén. Yani Moreno, mañakusun Deise Trujillo, Tayta Dios salvananpaq. Paysi sasachakuypi kachkan, mañakusun taytanchikta, Tayta Diosninchikqa yanapakuqmi. Amén. Aleluya, Meisi Febres, paypas mañakuchkan Angélica Cabrera, achka deudapi pay karun mana imaynapas pagayta atinchu. Amén, saqraqa sasachakuymanmi aysawanchik chay deudakunawan, bancoqa facillaña prestakuyta munachkan, hayachkasunki, haykata munanki, haykata munanki, wasiykita quitasunaykipaq, almaykita pierdinaykipaq. Mana ñuqanchik chay prestamukunapi kachwanchu. Ñuqanchikqa Tayta Diosniyuqmi kanchik. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Aleluya. Kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Gloria kachun Diosninchikman. Ñuqanchik qawachkanchik Diosninchikpa atiyninta, hatun atiykunata Tayta Dios. Gloria al Señor. Yachachiwanchik imaynam unquqkuna Cristonchik hinalla sanoyachichkan. Hinaspas kunan yachasunchik imaynas ñuqanchikpas sanoyachwan. Amén. Santiago capítulo 5. Amén. Verso 14. Ninmi kaynata. Aleluya. Santiago 5:14. Chayllapi. Gloria a Dios. Aleluya. Llapaykichikñachu. Qamkunapas kichaychik Diosninchikpa qillqanta. Chaypim tarinki allin yachakuyta. Amén. Ninmi kaypi. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi. Ninmi kaynata, qamkuna ukupi pipas unqusqa kaptinqa iglesiapi ancianokunatayá qayaychik. Chaynapi Señorpa sutinpi chay unquqta aceitewan untaykuspa Diosta mañakunankupaq. Aleluya. Amén. Chay iñisqanraykum unquq sanuyanqa. Cristonchikmi uqarinqa sichu pay huchasapa kaptinpas Tayta Diosmi pampachanqa. Taytay Diosllay, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Aleluya, irrequema vayase taytay, wischuy llapa supay, llapa mana allinta, taytallay saminchay kay wawaykikunata, yachachiy taytay hatun Dios kasqaykita. Aleluya, qanmi yachanki hayka unquqkuna hospitalkunapi, aylluykupas taytay qanmi yachanki, yanapaykuy llapallanta taytay, wawaykikunatapas yanapaykuy, uqariykuy, sanuyachiy taytay. Aleluya. Amén y amén. Tiyachaykuychik ñañaykuna, turaykuna. Ima hatunmi Diosninchik ñañaykuna. Amén. Aleluya, apóstol Santiago. Gloria a Jesús. Willawachkanchik ñuqanchikman iglesiaman. Rimapayawachkanchik Santo Espíritu. Kay apóstol Santiagopa siminmanta hina. Amén. Imanintaq qamkuna ukupi. Ñuqanchik pikunataq qamkuna, pimantataq rimachkan qamkuna nispa, iglesiamanta. Ñuqanchikmi kanchik Tayta Diospa iglesia. Sichu qam iñikunkiña Cristonchikpi, qammi kanki Tayta Diospa wawan, Tayta Diospa llaqtan. Gloria a Dios. Aleluya. Ñuqanchik kachkanchik, achka, achka kachkanchik. Ala manam kay San Pablopi llaqta kayllachu. Kachkanmi achka, achka quechua rimaqkuna Cusco llaqtapi. Huancavelica, Andahuaylas, Apurímac, tukuy Perú llaqtapi, Colombia, Bolivia, Ecuador chaykunapim quechua rimaq, kay runa simi rimaqkuna achkallaña. Pero wakinmi iñiyniyuq, wakinñataq mana iñiyniyuq. Wakinmi qatikuchkan Cristonchikta, wakin mana munanchu. Pero kaypim apóstol Santiago nichkan, sichu qamkunapa ukupi pipas unqusqa kaptinqa, iglesiapi ancianokunatayá qayaychik. Amén. Manam hawkalla kachwanchu unquspaqa. Unquchkankichu hayakunayki ancianokunata. Pitaq ancianokuna? Ancianokuna Tayta Dios qatikuqkuna, chiqap qarikuna, chiqap warmikuna, Tayta Dios kuyaqkuna, chuya vidapi kawsaqkuna, hinaspapas chuya espíritu vidanpi kaqkuna. Paymi ancianokuna, ñañaykuna. Mana machuchakunachu, mana, sino sabiduría yachayniyuq, yachayniyuq. Hinaspapas allin mañakuq qhari, ali anciano, Tayta Diospa iñiyniyuq. Gloria a Dios, Tayta Dios qatikuqkuna. Ancianakunapas kanmi kay ukupi. Santo Espirituwan huntasqa. Yachan paykuna imayna Tayta Dios sanuyachisqanta. Yachan, aleluya, imayna Tayta Dios obrasqanta. Yachan Cristonchik mana cambiasqantachu. Cristonchikqa manam cambiakunchu. Aleluya, hinallam Cristonchik, hinalla sanuyachichkan, hinalla milagrota ruwachkan. Aleluya. Chaymi qamkuna ukupi pipas unqusqa kaptinqa. Kaypi pitaq unquchkan? Awk ancianitakuna, pero yaqa llapan, haykataq sano kachkankichik? Tayta Diospa munayninpi, Tayta Diosta alabay. Chay sanidadpi purisqaykipi, Tayta Dios sanoyachisurunki. Gloria al nombre del Señor. Pero kaypi rimachkan unquqkunamanta. Aleluya. Chiqapchu kan unqunchikchu icha manachu? Ari unqunchikmi. Atakawanchik Satanás, utaq descuido vidanchikman hamurun, hinaptinmi unqunchik. Pero Tayta Diostam agradecikunchik, kikin Diosninchikmi sanoyachiwanchik. Chaymi nin, aleluya, qamkunaqa qayakuychik ancianokunata, qayaychik, chaynapi Señorpa sutinpi, pi Señorpa, Señorninchik Jesucristopa sutinpi. Chay unquqta aceitewan untaykuspa Diosta mañakamunanpaq. Amén. Aleluya. Señorninchik Jesucristopi. Paypa sutinpi aceitewan talliykun. Gloria a Dios. Señorninchik Jesucristopa sutinpi pay sanuyachin. Cristunchik sanuyachin. Haykam iñinkichik. Gloria a Jesús. Amén. Chaymi, gloria al Señor. Pikunataq chay ancianokuna iñiq sapakuna, iñiyniyuq. Chaymi nin, paykuna mañakuptinmi chay unquqkunata Tayta Dios sanuyachinqa. Tayta Dios uyarinmi ancianokunata. Ancianokunam diáconokuna, directivokuna, capitanakuna, capitankuna, Tayta Dios uqariykunña kay obra yanapananpaq. Paykunaman asuykunayki, pero riqsinaykim sichu chay directivo, chay diácono allin kawsaq kanchu Santo Espíritu vidanpi imaynata. Gloria a Dios. Paykuna mañakuptinsi Cristunchik sanuyachiwasun. Amén. Gloria al Señor. Ima hatunmi mañakuy ñañaykuna. Sichu qam huchaparukunki, chay huchaykitapas pampachanqa nin. Huchamanchu wichirun, chay ancianokuna mañakusqanraykum sanuyachinqa. Tayta Dios. Tayta Dios ancianokunata kuyanmi. Ancianokunata, aleluya, uyarinmi. Amén. Pikunam ancianokuna? Tayta Diosman qhapaqchakuqkuna. Tayta consagracionman yaykuqkunaya, ancianokuna. Tayta Diospaq kawsanku. Paykunaqa obrata ruwanku, predicanku. Manaraq pastorpaschu, pero ruwachkanku, predicachkanku, purichkanku. Aleluya, testimonionta quchkanku. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria a Dios. Cheqapunim ancianokuna, gloria al Señor, mañakuptin kan milagrokuna. Amén. Milagrokuna kapunqam. Chaymi qam mañakunayki. Amén. Nichu pastorkunallam mañakunqa hinaptin sanuyachinqa. Qampas anciano kanki. Haykataq kaypi anciano kachkan? Hermanonchik Nilton, ancianuña paypas. Hermanonchik Rubén, anciano. Gloria al pi huk anciano kachkan. Hermanonchik Daniel Silvestre, anciano. Yachanña Tayta Dios sanuyachikusqanta. Yachankichikchu qamkuna icha manachu? Yachankichikchu hatun Dios kasqanta? Ancianakunari kaypi haykataq kachkanku ancianakuna. Ancianakuna kachkan, Lili Curi kachkan anciana. Pay mañakuptinpas unquqkuna sanuyanqa. Amén. Raquel, huk anciana. Pay mañakunqa Tayta Dios sanuyachinqa. Huk ancianari, ay, maki uqarichik ancianakuna. Ñañanchik Claudia, huk anciana. Qampa mañakuptiyki sanuyan unquqkuna. Guillermina, anciana. Manam kay viejacha kaptiykichu, sino anciana, madurez, yachanki Tayta Dios hatun kasqanta. Qam mañakunki, saqra wikchusqa kan, unquqkuna pasanqa, unquykuna pasanqa. Gloria a Dios, aleluya. Jovenkunapas kan ancianakuna. Hermananchik Nancy Norma, anciana. Hermananchik, amén, aleluya. Hermananchik Anita, Cecilia, ancianakuna. Paykunapas anciana. Iñinkichikchu qam mañakuptiykichik unquqkuna sanuyananta. Amén. Paykuna kachkan chuya espirituwan. Paykuna yachanña imayna saqra mana allin kasqanta. Paykuna fuerzawan kachkan. Imaynam karqa fuerzawan kay Santiago discipulunkuna. Qawaykusunchik Diosninchikpa qillqanta Hechos libropi. Chaypi kachkan ancianokuna. Amén. Pikunam ancianokuna? Tayta Dios qatikuqkuna, oh? Tayta Diospi iñiqkuna. Hechos 4. Aleluya. Qawaychik kayta. Tayta Diosqa munanmi qam anciano kanaykita. Ñuqanchikmi maskananchik chayta. Ñuqanchikmi ñañaykuna munananchik. Ima bendicionmi anciano kay, anciana kay. Anciana yachayniyuq, Tayta Diospa ungisqan, Santo Espíritu vidanchikpi. Qam yachanki, anciano kankichu anciano. Amén. Haykataq anciano kankichik? Gloria a Dios, yachayniyuqña. Su espirituyuq. Qam mañakuptiyki unquqkuna sanuyachin, Cristunchik sanuyachin. Haykataq mañakurankichik unquqkunapaq Cristunchik sanuyachirqa. Aleluya, chaynaya kana. Gloria al Señor, aleluya. Kaypim nin, aleluya. Kaypim Pedro, Juanwan, aleluya, predicador karqaku. Paykunam, gloria al Señor, palabrata aparqaku. Tukuy lawman. Amén. Pero kaypim willakamun sacerdotekuna mana munarqachu kay palabra predicasqa kananta. Presuman apananpaq paykunata. Pero kaypi nin apóstol, kaypi nin paykuna, Pedro principalmente, Juanwan, iskaynin. Amén. Ichaqa, Hechos 4:19. Ichaqa Pedrowan Juanmi nirqaku, kikiykichikpuni tantiaspa niwayku, Diospaq allinchu kanman payta mana kasukuspa qamkunataña kasukuyniyku. Imanasqataq Pedrowan Juan chayta nirqaku ñañaykuna turaykuna? Kay sacerdotekuna, kay gloria al Señor, aleluya, kay leypi iñiqkuna nirqaku, mana munanikuchu qamkuna Cristomanta rimanaykichikta. Ñuqa llapankum ñuqayku kaniku, aleluya, Abrahampa wawan, leyniyuqmi kaniku. Hinaspapas ñuqaykuqa día de reposo chaytam ñuqayku guardaniku. Mana munanikuchu. Chayqa qamkunapa ruwasqaykichikqa manam allinchu Tayta Diospa qayllanpi nisparaq. Tayta Diostaraq rimarqaku. Mana munarqakuchu Pedrowan Juan, aleluya, kay palabra willakunanta. Paykuna rimapayaptinmi achka achka runakuna saqirqa religionninta, chay paganismo religionninta. Paykuna piñakurqaku. Yaw hatichkan Pedroman, richkanku Juanman. Paykunaqa imanasqataq runakuna paykunaman richkanku, kay religionninchikta traicionachkan, traicionachkan religionninchikta nispanku. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya. Amén. Gloria al Señor. Chay gobernantekuna, Jerusalenpi ancianokuna, escribaskuna, Anás, Caifás, achka achka runakuna. Amén. Pedrotawan Juan wañuchinanpaq, presuchananpaq. Chiqnikuspanku. Paykuna amenazaspanku purirqaku. Lliw aylluntin, sumo sacerdotekuna. Amén. Porque chaypi imataq pasarurqa. Aleluya. Imam pasarurqa? Pedrowan Juan karqa hatun atiyniyuq. Amén. Ancianokuna. Unquqkunata sanuyachispa, pero hatun milagro karurqa. Imam chay milagro karurqa? Huk mana puriq suchu runa. Aleluya. Limosna mañakuq runa, mana imapaqpas sirviq runa. Chaypi kachkarqa llaki llaki runa, llakipaq runa. Chaypi paykuna pasaykurqa ladunman. Hinaptinsi, aleluya, qullqita mañakuptin nirqaku paykuna, manam kanchu qullqiyku, manam kanchu, pero aswanmi kachkan ñuqaykupi, kay ñuqaykupi kasqanta qusqaykiku. Imataq karqa? Iñiy, principalmente. Paykuna, manam paykunaqa sanuyachiqchu pitapas, Criston sanuyachin. Ñuqanchikpa manam pitapas sanuyachiyta atichwanchu. Criston sanuyachin. Pero imataq karqa Pedropi, Juanpi? karqa iñiy. Chaymi ñuqanchikpa ñuqanchikpi kanan iñiy. Yachananchik Cristunchik, aleluya, mañakuptinchik pay sanoyachisqanta. Runakunata, unquqkunata, saqratapas wischun. Aleluya, Cristunchik iñisqanchikrayku. Chaymi nirqa Pedro y Juan, manam kanchu quri qullqi, pero kachkanmi ñuqaykupa. Jesucristopa sutinpi. Nirqa, Jesucristopa sutinpi. Jesucristopa sutinpi. Sayariy hinaspayki puririy nirqa. Sayariy hinaspayki puririy. Jesucristopa sutinpi ñuqanchik puririnanchik. Jesucristopa sutinpi ñuqanchik hinalla siguinanchik. Hamuy saykuy, hamuy prueba. Ama kasuychu chay pruebata, ama kasuychu chay saykuyta. Hinalla ñawpaqman. Ama ama ham pantaychu, ama kasuychu mana allinta. Sapa punchawmi tentawanchik saqra mana allin chayllapi quedarunanchikpaq. Tentawanchik amaña ñawpaqman purinanchikpaq, amaña mañakunanchikpaq unquqkunapaq. Hinalla ñuqanchikqa mañakunanchik, Tayta Diosninchikpa discipulonmi kanchik. Cristo chaskisqanchikrayku, payta qatikusqanchikrayku, chuya vidapi kawsasqanchikrayku, Santo Espíritu vidanchikman hamusqanrayku, ñuqanchik kanchik sacerdote. Entonces mana ñuqanchikqa tiyakuylla tiyakuchwanchu. Aleluya. Con los brazos cruzados ninman en quechuapi. Humberto iman con los brazos cruzados. Makiykita imaninmi chay? Bueno, yachanchik qamkuna. Makita kaynaykuspaykish manam chaynaña kanmanñachu. Manaña, manaña. Mana puniña. Ñuqanchikqa Cristonchikwanmi kachkanchik. Siguinanchik Cristonchikpa ejemplonta hinaspa discipulonkunapa ejemplonta. Aleluya, mana mawlachu paykuna karqa, hatikachasqa karqa, amenazasqa karqa, pero paykunaqa hinalla aswancha imaynaraq kusikurqaku chay hatun milagrota rikuykuspa. Pi mana kusikunmanchu ñañaykuna turaykuna. Pi mana kusikunmanchu hamañaykukunki unquqpaq, unquq sanoyan. Hatun kusikuymi chay iñiyninchik wiñan masta. Amén. Kay pandemia ukupi hayka almakuna sanoyarqa. Mañakusqanchikwan achka achka. Telefonontakama, aleluya, o presencialmente sanoyachiy papallay, sanoyaykachin. Iñisqanchikrayku. Iñinanchikmi ñañaykuna. Iñikuy, ruway, obrata ruway, ama tiyakuychu hinalla, ama kawsaychu qamllapaq, qamllapaq, llamkakunki, llamkakunki, qamllapaq mikukuspayki purinki. Amaki chayna kaychu, arí llamkakuy, imatapas ruwakuy, pero kachun tiempo qam visitanaykipaq, almakuna predicanaykipaq, unquqkunaman rispayki mañakunaykipaq. Manam sapallanchikchu purichkanchik, Cristonchikmi ñuqanchikwan purichkan. Paymi sanoyachinqa unquqkunata mañakusqaykirayku, iñisqaykirayku. Aleluya. Chaymi Pedrowan Juan chay karqa hatun hatun milagro. Chaymi ima qamkuna purichkankichik, pitaq chay autoridadta qusurankichik kayta rimanaykichikpaq. Chay tapuptinpas paykuna nirqa, Jesucristo de Nazaret, chay qamkuna chakatasqaykichik, paymi ñuqaykuwan kachkan. Testimoniota paykuna kachupakurqaku, piñakurqaku, amén. Aleluya, qamkunam chay autor de la vida, pay unanchasqan hatun Diosta sipirqankichik. Paypa sutinpim kay runa hatarichkan, purichkan. Aleluya, hatun milagro pasarukun, aleluya. Amén. Entonces chaypi paykunata nirqa, qamkunaqa aswan huchaykichikmanta aswan qamkuna wanakuychik nirqa. Piñarikurqaku. Gloria a Jesús, aleluya. Chaymantam amenazarqaku hinaspam nirqa, amañam qamkuna predicankichikñachu. Amañam rimankichikñachu kay runapa sutinpi. Saqraqa chiqninmi, chiqninmi ñañaykuna Jesucristonchikta. Satanás chiqnin Diosta. Imaynasqam chiqnin, aleluya, wikitachikamu, wikutichakamurqa hanaq pachamanta. Wikchuchikamurqa. Amén. Porque payllam merecen gloria, alabanza, Dios llanchik. Satanás munan payta runakuna alabananta. Pero imaraykum ñuqanchik alabasun saqra mana allinta. Engañawasqanchikrayku, Unquchiwasqanchikrayku, llakichiwasqanchikrayku, imarayku ñuqanchik alabasun saqrata. Mana allinkuna ruwasqanrayku, layqaman apawasqanchikrayku, imaraykum alabachwan. Mana merecinchu alabanzata. Chayqa huchallamanmi apakun. Chayqa mana allinllatam ruwan. Cristonchikmi salvawanchik. Cristonchikmi, aleluya, allin obrakunata vidanchikpaq ruwan. Cristonchikmi allin puriyman apawanchik, allin kawsayman, hinaspapas apawanchik hanaq pachaman, wiña wiña kawsayman. Chaykunata yachakurqa discipulukuna, ñuqanchikpa yachananchik chayta, hinaspanchik ñuqanchik kawsakunanchik firme. Quechuapi imataq firme? Allinta takyaspa. Santo, allintan takyanayki. Takyasun allinta. Cristopi takyasun. Aleluya. Amén. Paykuna karqa allin takyaq, firme karqaku, firme. Ima ka autoridad escriba, ima kay, aleluya. Amén. Kay runakuna ñuqata manchachiwanqa, kay Anás, Caifás. Amén. Kay runakuna mana ñuqaqa. Amén. Manchakusaqku, mana, mana, imata willaykuwayku, ima, imata ruwankichik. Imaynaraq rimapayarqa. Ima potestadwan pim kamachisunkichik. Imata ruwankichik qamkuna. Aleluya. Amén. Payñataq nirqa, imata qamkuna tapupayawankiku? Imaynam qamkuna tapupayawachkankiku? Ñuqayku nisqaykiku, pi, pirayku ñuqayku kay obra ruwasqayku. Jesucristopam kay obra. Ñuqaykum kaniku instrumento. Paypa instrumentollanmi ñuqayku kaniku. Chaymi ñuqanchikpa paypa instrumentollan kan. Chaymi qamkuna yachanaykichik. Kay suchu runa sanuyachisqa manam ñuqaykuraykuchu. Cristom sanuyarachin. Paymi sayarirachin. Paymi kay urata ruwarun. Aleluya. Chay paykuna karqa valiente, valiente. Hinaspapas nirqa, yachanaykichikmi qamkuna, religioso runakuna, kay Anás, Caifás, Juan, sumo sacerdotekuna, uyariychik. Manam kanchu nirqa kay pachapi. Verso, gloria al Señor. Amén. Verso, verso. Amén. Verso 12, capítulo 4. Chaypi nirqa, yachanaykichikmi qamkuna, manam kanchu huk suti kay pachapi, ni hanaq pachapi, ñuqanchik salvo kananchikpaq. Manam kanchu. Ñuqanchikqa salvakusun Jesucristopa sutillanpim. Jesucristopa sutillanpim. Amén. Aleluya. Paykuna son admirakuyta qallaykurqa. Pero imaynataq kaykuna vencewanchik? Paykunapa autoridadnin karqa más Anás, Caifás, escriba chay runakunapa más autoridad. Uyariychik, cheqapuni Santo Espíritu vidanchikpi kaptin kanqam autoridad. Iglesiam autoridad kay mundopi. Pim iglesia, huchanmanta wanakuqkuna. Pim iglesia, kasukuqkuna. Paypa voluntadninpi puriqkuna. Manam iglesia kay hamun kay wasiman tiyaykukun, pasakun, amén, mana hinaspa mana kasukunchu. Chaykunaqa manam iglesia. Kasukuqkunam iglesia. Kuyaqninkunam iglesia. Hucha saqiqkunam iglesia. Sichu qam chayna kanki, cheqapuni Tayta Dios husunki, imata husunki? Autoridad. Saqraqa mana masyayta atisunkichu, ni ima runapas saqrapa wawanpas. Paykunata mana atirqachu. Juan y Pedro. Mana, aleluya, atirqachu. Hinaptin paykuna inas paykunas, aleluya. Yacharqaku kay Pedrowan Juan mana leyllataqpa yachasqanta. Paykunaqa pobrikuna hina, mana karqachu apukunachu, pobrikunalla. Imayna maymantam kaykuna yachan? Imaynataq kaykuna? Imanasunmi kay runakuna? Preocupación hamurqa ñañaykuna. Atinchikchu, kasuwanchikchu. Ña aparunchik carcelman, chaymantapas lluqsirunku. Imanasunmi kaykuna? Huk plagam kaykuna. Problema karqa. Satanaspas ñuqanchik kanchik problema. Pero vencisqañam saqra. Cristonchik vencerun, cruzpim vencerun. Chaymi ñuqanchik kusikunanchik. Kusikunanchik. Imaynam paykuna karqa takyarqaku firme, chayna purirqaku, chayna ñuqanchikpa purinanchik. Imataq faltawachkanchik ñuqanchikta? Anciano kay, anciana kay, Runakuna yanapananchikpaq, unquqkuna sanuyachinanchikpaq. Hinaspa hamuchun yachay yachay vidanchikman. Problemakuna kachkan aylluykipi, llaqta masiykipi. Problema imatataq ruwasaq, maymantaq risaq. Runakuna maskan pastorkunata. Atinichu maymantaq pitaq yachachiwanqa. Wak hermano kachkan kuri rimaykami. Rirus wasiyki hamurunqa. Kaymi, kaymi problema. Kaynata ruway, waknata ruway. Gracias. Abogadoqa engañaruwanmi. Psicólogo chaykunapas yanqam purini. Qam niwasqaykim allin. Tayta Diosmantam hamun kay rimapayawasqayki. Aleluya. Tayta Dios haminchasunki. Gracias, gracias nisunki. Pim chayta ruwachkan Diosninchik. Kuyasqanchikrayku. Kuyasqanchikrayku. Hatikusqanchikrayku. Saqrata wichusqanchikrayku. Aleluya. Chaypa Diosninchikpa voluntadninmi chay. Imam voluntadnin? Paypa makinpi anciano, anciana kay. Unquqkuna vidaykiman hamunanpaq. Aleluya. Sichu qam unquchkanki, rinayki ancianokunaman. Aleluya. Pastorkunaman, siervokunaman, siervakunaman rinayki. Pasawachkan kay, yachaykachiy. Amén. Qam rinki, pero chaymanta huk tiempo qampas kanki ya. Siervo de Dios, sierva de Dios. Yanapanaykipaq. Mana chaynalla quedaruwaqchu. Mana chaynalla quedaruwaqchu. Amén. Aleluya. Chaymi paykuna nirqa, imata ruwasun kay runakunawan? Chiqapunin kaykunaqa. Aleluya. Jerusalenmanta riqsinchikmi. Chiqanmi kay milagrokuna ruwasqan nigayta atichwanchu. Imanasunmi kaykuna? Aleluya. Entonces, imanaytapas atinchikchu. Sichu wañurachisun, llaqtachiki defiendinqa, ñuqanchikta wañuchiwasun llaqta. Ma imata ruwayta atinchikchu. Carcelman aparusun, imaynas lluqsichinqa Diosnin ninchus. Nispanku pay, imanasun. Amén. Aleluya. Hinaspanchik mejor ya amenazarusun. Hinaspa rimapayaykusun paykunata. Amaña Cristomanta rimananpaq nispa. Engañayta munarqa, sumaqllataña rimapayayta munarqa. Niykusunchik allinña kawsakunanpaq, manañam carcelmanpas apasunchu, pero amañayá rimachunchu Jesucristomanta nispan. Amén. Niykurqaku Pedro, Juan, hamuychik, hamuychik. Amén. Ay, ari librem kankichik, pero amaya rimaychikñachu Cristomanta. Ama rimaychikchu. Pero chay paykuna nirqa, Pedro Juan, kikinkichikpunia tanteaychik allinta. Pitataq ñuqayku kasunayku? Runatachu icha Tayta Diostachu? Ñuqaykutaqa, aleluya, kamachiwanku Diosmi, Jesucristo. Mana qamkunata kasuykichikmanchu. Cristoyta, Diosniytam kasusaq. Chaymi ñuqanchik Tayta Diospa iglesian kasukunan Diosta. Manam runapa nisqantachu kasukuna. Runakuna nisunki, ama riyñachu temploman. Ama ayunayñachu unqurunki, ama vigilaychu. Kunan kachkan vigilianchik, amén. Gloria a Dios, aleluya. Imapaqmi ayunanchik, vigilanchik? Imapaqmi? Tayta Dios atiywan huntawananchikpaq. Gloria a Dios, aleluya. Paymanta rimananchikpaq, runakuna yanapananchikpaq, unquqkuna sanuyachinanchikpaq. Gloria kachun Diosninchikman. Alabay Tayta Diosta, alabay ñañallay, turallay. Aleluya, chay paykuna nirqa. Mana, mana. Qamkunataqa kasuykichikmanchu mana. Tayta Diosniytam kasunay. Qamkunapas allintaya tanteaychik. Umayuqchu kankichik icha manachu nisparaq yaqa nirqa. Tantaychik qamkuna. Ñuqapa ninkichikchu qamkunaqa Dios piñakun, Dios Diosmanta rimankichik, tanteaychik ya. Pitataq qamkuna kasunkichik? Manachu Diosta? Ñuqaykuri pitataq kasusaqku? Pitam kasunayku? Runatachu Diostachu? Upallarpachirqaku chaypi. Amén. Gloria al Señor. Amén. Aleluya. Haykam kusikunkichik. Gloria al Señor. Ma ñuqaykuqa upallalla kaymankuchu nirqa. Ñuqanchikpa mana upallalla kachwanchu. Yachanchik ñuqanchik maymanta Tayta Dios uqariwasqanchikta. Imayna vidanchikman hamusqanta. Paykuna chay mana atirqakuchu ima ruwaytapas hinaspam pasaylla pasaychik nispa pasakurqaku. Amén. Pero paykunaqa chaypis maqasqakuraq. Amén. Chaypis, gloria al Señor, aleluya, maqasqakuraq hinaspa, aleluya. Pero paykunaqa kusisqa pasakusqaku. Tayta Diosta glorificaspa pasakusqaku. Kusisqallaña. Aleluya. Imawanmi paykuna kusikurqaku? Hatun milagrota rikusqanrayku. Imaynam gloria al Señor, aleluya, amén. Chay runa imamanmi yaykuramun. Rubén qhaway chay millay runa yaykumusqan. Gloria a Jesús. Aleluya. Payman kachun gloria, alabanza. Jurri Milton. Alabaychik Diosninchikta, alabaychik. Alabaychik. Tayta Diosman kachun gloria. Amén. Imawantaq paykuna masta kusisqa karqaku? Chay cojo saltas sanoyasqanmanta. Amén. Chaypi paykuna sasachakuypi karqaku. Chay milagrota rikuykuspanku aswan llaqtaman pasarqa. Hinaspa nirqaku ama manchakunanchikchu. Tayta Diosmi ñuqanchikwan. Manam pipas venciwasunchu. Ñawpaqman risun. Ñawpaqman risun. Gloria al Señor, aleluya. Señor Taytallay, qammi kanki Dios. Qamllam kanki. Gloria al Señor. Ñuqanchik rikuykunchik hatun obrata Tayta Dios ruwasqanta vidanchikpi. Yupaychanchikchu Tayta Diosta icha manachu. Haykatam Tayta Dios mañakurqanchik, Tayta Dios huykuwanchik. Tayta Dios kasuwanchik. Tayta Dios uyariwanchik. Imaynataq mana yupaychasunchu Tayta Diosta? Imaynataq ñuqanchik mana ñawpaqman risunchu? Imaynataq hinallapi quedaruchwan? Mana ñañaykuna turaykuna, fuerzata hapisun, ñawpaqman risun, hinalla predicasun, unquqkuna sanuyasqa kachun. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya. Amén. Hebreos capítulo 13. Señorninchik Jesucristoqa cambiarunchu manachu? Man cambianchu. Maypitaq kachkan chay mana Cristonchik cambiasqan? Chaymi qam, qam, aleluya, ñañallay, turillay. Amén. Umaykiman churanayki. Ama niychu, manañam kanchu Cristo, paymi ruwarqa milagrota, kunanqa manañam kanchu milagro. Ama niychu chayta. Cristonchik kikinmi nirqa, ñuqa ruwasqaykunamantapas mastaraqmi hamuruwanki. Imarayku? Hamunqam Santo Espíritu vidaykiman. Si pay chayaramunqa, milagrokunam pasakunqa vidaykipi, manam pay cambianchu. Hebreos 13:8. Ima ninmi? Jesucristo, Jesucristoqa qaynapas, qaynapas, kunanpas, wiña wiñaypaq hina kaqllam. Jesucristonchik hina kaqllam. Imata, imanasqataq Jesucristo hina kaqlla kaptin ñuqanchik wañu wañu purichkanchik? Kikinchikmi culpayuq kanchik. Mana allinta hatikunchikchu Cristonchikta. Allintam hatikunanchik ñañaykuna, turaykuna. Amén. Aleluya. Gloria al Señor. Ñuqanchikqa manam, aleluya, munasqanchikman hina kawsachwanchu, sino Bibliapi nisqanman hina. Kasukuspa, saqrata wischuspa, huchanchikmanta wanakuspa, chuya kawsayman purispa. Gloria kachun Diosninchikman. Payman kachun gloria, alabanza. Ima allinmi ñañallay. Amén. Chaymi, aleluya, kay Hebreos libropi nin. Qamkunapa, verso 5, 13, verso 5. Imaynam qamkunapa vidaykichik? Qullqi munayllachu. Vidaykichikqa kachun ama qullqi munaylla purikuq. Runakuna qullqi munayllapi purin, qullqillata maskan, qullqillata, qullqillata. Pero cristianokuna manam chayna kanmanchu. Qamkunaqa hawkalla kaychik nin. Wasichaykichu kachkan? Mikunaykipaq kachkanchu? Pachakunaykipaq kachkanchu? Imaykipas kachkantaq? Imanasqataq qam chayna purinki? Chaywan qam hawka purikuy, hawka kakuy. Paymi nin, manam qamta hatisqaykichu. Manam qamta, no te dejaré. Manam saqisqaykichu. Manam saqisqaykichu qamtaqa. Haykam iñinkichik? Manam saqiwasunchu Diosninchik. Necesitanchik iñiyta, ñañaykuna. Iñiyta necesitanchik. Allin kawsanapaq, obran ruwanapaq. Sichu ñuqanchik kachwan, amén, mana iñiyniyuq. Uyariychik. Manaraq kay obraman ñuqa chayamuchkaptiy, ñuqa karqani huk conciliokunapi, jovenchalla. Chaymanta ñuqa chay conciliokunapi karqa llamkayni, trabajoy. Amén. Ministerio de Educación, chaypi ñuqa llamkarqani. iskay llamkayniyuq karqani. Pero kay hamuruni kay movimiento misionero mundial chayaramuni. Aleluya, iñiyni hamurun más. Ñuqa nini, mam trabajayta munanichu. Tayta Diosmi uywawanja. Paymi ñuqata mikuchiwanja. Paypa makinpim churakusaq. Uyarichkankichu? Chayta ñuqa nirqani. Hinaspa renunciarqani trabajuyta. Iñiyniy karqa chiqapuni palabran nisqanta. Aleluya, man payqa cambianchu, hina kaqlla, hatun atiyniyuq. Ale, manam saqisqaykichu ninmiki. Taytay ñuqa iñikuni, dejarparqani trabajokunata. Tayta Dios chay iñisqayta kusirukun, el honra, ¿no? Honra la fe. Entonces kunankama mana imapas faltawanchu, aswanmi saminchaykuwarqa Tayta Dios. Alli allin suta, alli allin suta. Iñisqayrayku, chaymi qam iñinayki. Iñiy, ama maskaychu kay palabra nisqan hina. Runakuna qullqillata, qullqillata munanku. Mana yuyankuchu Tayta Dios nisqanta. Ima ninam Tayta Dios? Manam saqisqaykichu. Qanwanmi kasaq. Allinyá llamkakuy, allinmi. Pero amaya chayllapi piensaychu. Wakinkuna llamkanku tuta tutamanta llamkanku, ni allintapas puñunkuchu. Temploman chayaykamun puñuq. Miskita puñurunku, runkaytaraq qallaykunku. Poder en Jesús. Chaypaqchu hamuna Tayta Diospa wasinman. Tayta Diospa wasinman hamunchik, payta alabaq, payta yupaychaq. Gloria kachun. Amén. Chaymi salmistapas nirqa, arí, Tayta Diosmi yanapaqniyqa, mana manchakusaqchu imatapas. Mana manchakusaqchu. Chiqap cristianokuna mana manchakunchu. Mana manchakunchu. Uyarichkankichikchu. Manam ninchu. Mateo 6 nisqanpinapas runakunas nin, imatataq mikusaq? Imatataq tomasaq? Imatataq pachakusaq? Kanchu, kanchu, kanchu. Kachkan qullqin. Kachkanchu icha manachu qullqiyki? Kachkanchu icha manachu? Imanasqataq ninki? Kanchu, mam alcanzanchu, kanchu. Ama niychu chaynata. Qam tapusunki, qullqisapam qam kanki. Manam kanchu. Ah, pero watasqa kach qullqiyki, aw? Sumaqta watarunki, chay ukuman pakarunki, aw? Pamparunkiraq allpata kaynaruspay kay. Señaltaraq churaykunki maypi qullqiyki kasqanta, aw? Gloria a Dios. Hinaspa nichkanki, kanchu, kanchu, kanchu. Yanqataq chaywan, ah? Chayna kaspayki manam nunca hamunqachu Chuya Espíritu. Diezmoykitapas quyta munankichu. Obra, obrata yanapayta mana munankichu. Qam mana yanapasqaykimrayku mana rantiyta atinchikchu huk lawta. Qampa culpaykim chayna purichkanchik. Gloria a Dios. Alabay Tayta Diosta, alabay. Kay Hebreos willakamun claro y claro. Qamqa chaynam purinkichik. Qunqankichik ñuqa nisqayta. Ñuqam yanapasqayki. Ñuqam qanwan kachkani. Hawkalla kay. Amén. Pero nin, manam kanchu. Imaynataq kanqa? Gastarukusaq. Quykuptiyqa, imaynataq quedasaq? Ya, qam kanki impío, impía, chayna ruwaspaqa, chayna piensaspaqa. Pero iñiykunaqa nin, Tayta Diosmi quwanqa. Tayta Diosmi, paymi nin, quway, ñuqam qusqayki. Tayta Dios riman rimasqan chiqapchu icha manachu? Chiqanmi rimasqan, kasukunapaqmi, iñinapaqmi. Haykam alabankichik? Alabay, alabay. Aleluya. Ama qunqankichu. Jesucristonchikqa hinalla. Amén. Qaynapas, kunanpas, wiña wiñaypaqpas. Atiyniyuq, yanapakuyniyuq, llakipayakuyniyuq. Atiytam quykuwanchik. Sichu manaraq qam chaskinkichu, qam yachachkanki imanasqayá mana chaskinkichu. Imanasqayá quejakusqaykirayku, llullakusqaykirayku. Aleluya. Manam niyta munaykichu suwa kasqaykirayku, mana, mana, mana. Suwakunki pita Cristonchikta suwakunki Diosninchikta diezmunta mana qunkichu. Mana hampachu chay suwakuchkanki. Suwakuchkanki. Ima ninmi palabra? Suwakunaqa manam yaykunqachu hanaq pachaman. Wakinkunam nin mana ñuqaqa huntachkani, huntachkani. Imapaq? Chay terrenutam rantisaq. Kaynasaqmi, kay tim diezmuwan ñuqam yachani imata ruwasaq. Pay maypitaq nikun chaynata? Capaz wañurunki terrenuni chayamunqachu. Amén. Wasiyta ruwasaq o kaynasaq, imata piensanki? Pero tiemponpim quna. Sapa punchaw o killanpi, semananpi quna diezmuta. Manam kimsa watamantachu. Aleluya. Ni tawa watamantachu, mana. Pandemiapi ari, ari pandemiapi trabajarqani, pero pukuchallam karqa, chaymi mana juranichu. Gloria a Dios. Pero kapusuranki. Tayta Dios husurqanki. Sichu Tayta Dios husurqanki pukuchallatapas paypam karqa, hampaq. Si achkata husurqanki, paymantam hamurqa. Llumpayta husunki, paymantam hamun. Alabay, ama puñuq tukuychu. Alabay Tayta Diosta. Aleluya, alabay, alabay. Gloria al Señor. Entonces, ñañaykuna, gloria al Señor, ñuqanchikmi Diosninchikpa nisqanta kasukunanchik. Iñinanchik, hinaspa procurananchik Tayta Diospa makinpi nisqanman hina kawsakuyta. Aleluya, wiñayña ya, anciana kay, mañakuy qampas, unquqkuna achkallaña suyachkasunki, qamkunatapas. Amén. Sichu manaraq kankichu miembro de la iglesia, taytay miembro kayta munani. Taytay yanapaway, entiendisaq qillqaykita, mañakuy, wiñay, wiñay. Gloria a Dios, aleluya. Tayta Diosman kachun. Payqa hinallam, aleluya, uyariwachkanchik, sanuyachiwachkanchik, yanapawachkanchik. Sichu mana iñiyniyki kan, mañakunayki Diosninchikta. Gloria a Dios. Amén. Sayariykuy. Sayariykuy ñañallay, turallay. Gloria a Jesús. Taytayni. Gloria kachun Diosninchikman. Qam quizás mana iñinkichu Cristo hinalla kasqanta, qaynapas kunanpas wiña wiñaypaq. Mana kanchu iñiyniyki. Aleluya, hinaspayki quejalla kachkanki quejakuspalla. Unquchkankichu, mana imatapas ruwankichu. Tayta Diosta niy pampachaway papallay. Hinaspayki quway iñiyta. Altarman hamuspayki mañakuy. Necesitani iñiyta. Arí llullakurqani, manan kanchu, manan kanchu nispa qamñataq saminchawarqanki llumpa llumpayta. Taytallay hatunmi kanki. Aleluya, imaynataq mana ñuqa. Aleluya, obraykipaq qusaqchu. Imaynataq mana ñuqa testimoniota qusaqchu. Imaynataq ñuqaqa nisaq wakcham kani, manam kanchu, manam kanchu nispa. Qamqa taytay samincharuwanki allinllataña. Taytay saminchaway espiritualmente. Huntaway chuya espirituykiwan. Urrikima arriba vayase. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza. Oh Jesús. Oh Jesús. Taytallay, Diosllay. Aleluya, aleluya. Yachachiway mastaraq, taytay. Aleluya, ririsaqmi. Ancianukuna, ancianakuna kachkanmi. Ñuqapas taytay usay vidayta. Quway chuya espirituykita. Yanapaway taytallay. Necesitayki Diosllay. Aleluya. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Oh Jesús. Aleluya, salvay. Salvay taytay, salvay. Kay anciana taytay. Y requema arriba babayase. Y kama arriba y kila babayase. Salvay almanta taytay. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Salvay, salvay. Uyariy mañakusqanta. Uyariy y requema arriba babayase. Salvay, salvay. Salvaway taytayni, salvaway. Yanapaway Diosllay, yanapaway. Aleluya. Y requela vayase. Yanapaway. Fuerzata quway taytay. Fuerzata quway taytallay. Aleluya. Chanapaway, mañakuy, mañakuy. Mana iñiyniyuqmi kani, qullqilla munaq warmi, qullqilla munaq qhari. Taytay, imaynataq kayna purisaq. Aleluya, yanapaway Diosllay. Yanapaway taytay. Aleluya, aleluya. Gracias taytay. Y salvaway, mañakuy, mañakuy. Salvaway nispayki niy, salvaway. Aleluya, aleluya. Aleluya, taytay. Aleluya, gracias Señor. Aleluya. Hinalla adoray Tayta Diosta. Adoray Diosninchikta. Niykusunchik kuyapayariykullaway Diosnillay. Llakipayaykuway Diosllay. Y requeme rebebebe. Urrikiya se taytay mawlam kani. Cambiay vidayta, cambiay. Quway valentiata taytay. Hal ñuqa hatarinaypaq, ñuqa qanmanta rimanaypaq. Taytay manchakuchkani. Palabraykim nin ama manchakuychu pitapas. Qanmi ñuqawan kachkanki. Kuyapaya rikullaway Dios nillay. Sinchi kuyapayakuynikiman hina tukuy mana kasukuynikunatapas pichaykapullaway. Aswan aswan mayllaykuway taytallay. Mana allin rurallasqaykunamanta llapa millayana huchaykunatapas limpiaykapullaway. Huchallaytam riqsikuni rurallay. Huchallayqa ñawpaqllaypi punim kachkan. Qamllamanmi huchallikurulanipas pampachaykullaway. Huchallapim nacirqani Señorllay. Tukuy huchallikutam mamallaypas. Ñuqallayta wiksaykuykullawarqa. Chuyayaykachiway. Hisopowan limpiaykuway Dios nillay. Hinaptinqa limpio limpiollañam kasaq. Ritimanta astawanmi yuraqyasaq. Yuraqyaykachiway. Uyaykita pakaykullay taytallay. Tukuy niraq hucha rurallasqaymanta limpio sunqutaña ruraykapullaway. Musuyaykachiway. Sumaq hayllaykimantaqa Señorllay. Ama maynatapas wischuykullawaychu. Espirituykita ama qichuwaychu. Kusikachillaway. Sumaq hayllaykimantaqa. Diosmantaqa Señorllay. Ama maynatapas wischuykullawaychu. Espirituykita ama qichuwaychu. Kusikachillaway. Ari taytayni, ama qichuwaychu espirituykita. Kusiykachillaway taytallay. Chuyayaykachillaway papallay. Aleluya. Aleluya. Kuyaykim taytay. Irrequema arribabayose. Llakipayaykuway ni. Llakipayaykuway. Iñiyta quway. Usay vidayta taytay. Uqariway. Sacerdotiykim ñuqa kani. Wawaykim kani, qatiqniykim kani, kuyaqniykim kani, papallay. Llakipayaykuway, llakipayaykuway. Uqarillaway taytay, irrequema vayase. Gracias taytallay. Amén y amén. Gracias kachun Diosninchikman. Aleluya, gracias. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza. Gracias tanjunchik Diosninchikman. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Gloria a Jesús. Amén. Haykam kusisqa ñañallaykuna, turillaykuna. Haykam kusis. Saludokuna manachu kan. Gloria a Jesús. Gloria a Jesús. Siempre ñuqanchikpa saludananchik ñañanchikkuna, qatiwaqninchikkunata, amén, quechua rimaqkunata. Kusikunchikmi kay Perú llaqtanchikpi achka achkallaña quechua rimaqkuna. Llaqta masinchikkuna Paucaray, chay tukuy Huancavelica, amén. Tukuy Ayacucho, Cusco, amén. Andahuaylas, Puno, amén. Kaypim saludanchik, napaykunchik paytapas chaskikunikum, chay napas saluduykita, ñañallay Norma Ramos, amén. Mariela, Paulina, Andrea, Silvia, Wilber, Wilber Yucra, Tayta Dios aminchasunki, qamtapas. Gracias, amén. Napaykamuwankiku, Edwin Rojas, Méndez, haykan kusikunkichik. Paykunawan Tayta Dios aminchach, paykunapas quechuata yachan. Marta Rivera Salazar, Tayta Dios aminchasunki, qamtapas gracias. Juan Carlos Salazar, Nelly Gómez, Marisol Macías, Condori, Cariña, Karina, Coyachagua, Manuela Chipana. Amén, paykuna ñuqanchikwan. Amén. Tayta Dios aminchachun paykunatapas. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya, mañaykukusun makinchikta uqariykuspanchik. Kaypim kachkan peticionkunapas. Amén. Taytay Diosllayni ñañallay. Mañakuykipu Yané Moreno, amén. Pay mañakun Deise Trujillo. Salvay almanta taytay. Pay llakipi rikurirukun, yanapaykuy. Aleluya. Macy Freves. Febres, pay mañakun Angélica Cabrera. Aleluya, yanapay. Hinaspapas saminchay kay llapallan wawaykikuna. Saludamuanku ñuqaykuwan. Y requema arriba yase. Gracias taytay. Gracias papallay. Llapallan runa simi rimaqkunata saminchay taytay. Unquqkunatapas sanuyachi. Principalmente taytay almankuta salvay. Salvay taytay. Entendimientota huy, yachayta huy. Yuyayninman kutirichunku taytallay. Qanmi kawsanki, qanmi kanki sapallayki. Manam kanchu ninmi palabraykipi huk ni pipas religión imapas salvaqa qamllam taytay. Jesucristo qamllam kanki. Chaymi taytay qamta valikuykiku. Aleluya runakunapaq almakuna salvanaykipaq. Amén y amén. Aleluya. Haykam amén ninkichik ñañallaykuna turallaykuna. Amén. Saludakunchik, napaykunchik llapallanta. Amén. Hasta otra oportunidad. Tayta Dios saminchachun llapallanta. Haykan kusisqa ñañaykuna turaykuna. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Amén. Tukurunchik.